Сан хьоменаш, шуна тӀехь ма дац нийсо йовзийтар бен, гӀиллакхца, хьикматца, къинхетамца, даггара АллахӀан дуьхьа. Чаккхенаш АллахӀан кара дӀало ахь. Ахь дӀаюьйшург дӀа а яхьа, белхан чаккхенаш АллахӀан кара дӀало ахь. Деша соьца лекхинчу АллахӀан дош. Аша хьалакхуьуьйту ялтанаш. Я тхо ду и кхиош. Хьуна тӀехь ду хӀума дӀае, чаккхенаш хьан кара яц. Делахь дӀаюьйшург нийса дӀаелахь. Ахь дӀаюьйшург нийса дӀаелахь. Къуръанца, суннатца йогӀур йолуш. Белхан чаккхенаш АллахӀе дӀало. Бехк ма белаш, цхьа дийцар дийцало дара-кх суна. Хьалха дийцинера ас и шуна. ХӀокхунах тера хьехамехь дийцинера ас иза. ДаӀватах лаьцна дуьйцуш вара со. Германехь дара иза. Кхин нийса аьлча, Франкфуртехь дара и. Вежарш гайтира суна бусулба ваша цхьа немцо. Цара элира и хилла аьлла дуьненахь шен хан чохь лаккхара меттигашех боксехь. И ваханера СаӀуде. Лерам беш тӀелецира и цигахь. Цо ша дуьйцу. Цхьа лераме йоӀ, дерриге дегӀ дӀакъовлуш, хьиджаб йолуш шена тӀехь, тӀе а еана шена совгӀат кховдийра цо. Тамашийна совгӀат дара и. Цигахь хиъ Ӏачарна дага а догӀур доцуш и хӀун совгӀат ду. Цо делларг дара-кх немцо матте гочдина Къуръан. И воццушехь бусулба. Къуръан, кхин шена делла совгӀаташ а эцна дӀавахара и. Цо ша дуьйцу, соьга вежарш гочдеш цо бохург. ВаллахӀи, 20 шо даьллачул тӀаьхьа. Я АллахӀ! Хьуна ца гина АллахӀа муха далийна масална хаза дош? Цо шена стоьмаш ло шен Делан пурбанца массо а хенахь, тӀом луш йолу хан АллахӀна хаьа. Хьуна хаа ма ца хаьа, и маца хир ю, цундела хьуна тӀехь бахьана дар бен дац. 20 шо даьллачул тӀаьхьа ша СаӀудехь хиллачул тӀаьхьа, со хиъ Ӏаш вара сайн жайнийн цӀа чохь, жайнаш тартиб еш. Оцу сахьтехь бусулба дин тӀеэцна а вац иза. Эцу меттехь куьйга кӀелахь Къуръан карийча, 20 шо хьалха ша СаӀудехь хилар, и дӀакъовлаелла бусулба йоӀ, и дагадеара цунна эцу меттехь. ТӀаккха охьа а хиъна, цхьа агӀо схьа а йиллина, Аль-Фатихьа тафсир дийшира цо. ТӀаккха важа агӀо схьа а йиллина, Аль-Ихлас сурат тафсир дийшира цо. Немцо матта гочдина долу церан маьӀнаш. Цо ша дуьйцу, ислам дин сан даг чу кхийтира оцу меттехь. Дегнаш шен карахь дерг цӀена ву-кх и. Шен цӀа чуьра ара а ваьлла, Марказул Ислам олучу метте вахара и. Цо хаьттира цигахь болчаьрга, ислам дин чу валийча хӀун дан деза аьлла. Цуьнга элира цигахь, лийча а лийчий, ши шахӀадат даладе. Цо и цара ма-бохху дира. ТӀаккха цо элира цаьрга, суна даӀват дан лаьа аьлла. Уьш цецбевлира, муха даӀват, хьо хӀинца бен ислам дин тӀеэцна а ма вац. ХӀан-хӀа, суна хӀинццехь дуьйна дӀа къахьега лаьа хӀокху дин дуьхьа. Шуьгахь бусулба динех лаьцна жайнаш я кассеташ, я дисканаш дуй? Делахь лойша уьш соьга. Боккха тӀоьрмиг схьа а эцна, чохь жайнаш, кассеташ, дисканаш долуш, Франкфуртера уггар йоккхачу майдане вахара иза. Ша нахана вевзаш стаг ву иза, кӀентарий, йоӀарий цунна тӀе а ваьхна, цуьнгара автограф эца лууш. Шена тӀе мел вогӀучуьнга ас ислам дин тӀеэцна дехар дара сан, хӀара жайна дешахьара ахь, я хӀокху кассете, я хӀара диске ладогӀахьара ахь, олура цо. И болх бара-кх цо беш берг. Цул совнах кхин хӀума а дацара, эхь хеташ бахара оцу къонахчо, АллахӀаца дуй бууш, цхьана шар чохь суна дика дага ца догӀу и терахь цо аьлла долу. АллахӀа цунах бахьана а дина, 104 я 106 стаг иман диллийтина. Цхьана шар чохь ду шуна иза. Оцу кепара, амма хьоьх бахьана а хилла маса адамо иман диллина? Хьоьх бахьана а хилла хьан доттагӀаш маса нийса новкъа тӀеваьлла?